अल्किनको E1 and E2 ओरिएन्टेसन E1 and E2 रियाक्सनमा ओरिएन्टेसन कसरी हुन्छ भन्ने कुरो छ। अब ओरिएन्टेसन भनेको त के हो भने जब हामीलाई CH3 C CH3 CH2 CH3 दिएर यतातिर मानौँ एउटा कुनै हेलाइड दिएको छ अरे हो यी यस्तो कम्पाउन्ड, या फिर यतातिर R1 C R2 यतातिर R3 यतातिर X दिएको छ अरे। ल मानौँ यस्तो गरेको छ भने जब यो हट्छ, यो हेलाइड हट्छ, यसलाई केले हटाउँछ? KOH ले हटाएको हुन्छ। KOH को K प्लसले यसलाई खान्छ, यो X माइनसलाई खान्छ र जसले गर्दाखेरि यो हट्छ। अब मानौँ E1 बाट गयो अरे, E1 बाट जाँदाखेरि के हुन्छ? यतापट्टिको यो एउटा हाइड्रोजन जान्छ हैन, या फिर यहाँको एउटा हाइड्रोजन जान्छ, या फिर यहाँको एउटा हाइड्रोजन जान्छ, जुन पनि जान सक्छ नि त हो। यसरी जुन पनि जान सक्छ, जस कारणले गर्दाखेरि यो बन्डिङ चाहिँ डबल बन्डिङ यता पनि बन्न सक्छ, यता पनि बन्न सक्छ र यता पनि बन्न सक्छ। यो डबल बन्डिङ अब तीनतिरै जतातिर पनि बन्न सक्छ। यसैले गर्दाखेरि यहाँनेर एउटा ओरिएन्ट भइरहेको छ, ORIENT ओरिएन्ट भइरहेको छ। अब यो कतातिर जाँदाखेरि चाहिँ सबभन्दा धेरै ब्यालेन्स हुन्छ त्यतैतिर यो सर्ने गर्छ हो। यही कन्सेप्टमा आधारित टपिक भनेको हाम्रो ओरिएन्टेसन अफ E1 and E2 reactions. To understand orientation of E1 and E2 reaction, यो कम्पाउन्ड चाहिँ जब अल्कोहलिक KOH सँग ट्रिट गरिन्छ तब यो र यो दुई खालको कम्पाउन्ड फर्म हुन सक्छ। जब यो Br जान्छ तब यो यसको K ले Br लाई लगेपछि OH ले यहाँ पनि अट्याक गर्न सक्छ, यहाँ पनि अट्याक गर्न सक्छ। त्यसरी त्यसले यदि यहाँ अट्याक गर्नु हो भने यो कम्पाउन्ड बन्दछ र यहाँ अट्याक गर्नु हो भने यो कम्पाउन्ड बन्दछ। अब कुन चाहिँ मेजर बन्दछ र कुन चाहिँ माइनर बन्दछ भन्ने कुरो चाहिँ हामीलाई एलेक्जेन्डर सेटजेफले भन्नुहुन्छ। एलेक्जेन्डर सेटजेफले भन्नुभएको इन डिहाइड्रोहेलोजिनेसन रियाक्सन द अल्किन विथ ग्रेटर नम्बर अफ अल्काइल ग्रुप्स अट्याच टु द डबल बन्डेड कार्बन एटम इज द प्रिफर्ड प्रोडक्ट। अर्थात् उहाँको मतलब के हो त, सबभन्दा धेरै चाहिँ यो कहाँ जब यो जान्छ तब यो बन्डिङ यतातिर बन्छ कि यतातिर बन्छ भन्ने कुरो भयो। अब बन्डिङ चाहिँ कतातिर बन्ने त? त्यतातिर बन्छ जतातिर यो डबलको नेक्स्टमा कार्बनहरू धेरै पाइन्छन्। यहाँनेर योसँग डबलको नेक्स्टमा एउटा कार्बन छ, योसँग यतातिर एउटा कार्बन छ र यसमा डबलबाट नेक्स्टमा यतातिर एउटा मात्रै छ, तर यतातिर डबलबाट नेक्स्टमा यतातिर छँदै छैन। जस कारणले गर्दाखेरि यो चाहिँ हाम्रो ज्यादा प्रोडक्ट बन्दछ। कति पर्सेन्टले बन्दछ? 80% यही प्रोडक्ट बन्दछ हो। यो कुरा हामीलाई कसले भन्नुभयो? एलेक्जेन्डर सेटजेफले भन्नुभएको। र एक्सपेरिमेन्टली इट हैज बीन फाउन्ड दैट अल्किन कन्टेनिङ ग्रेटर नम्बर अफ अल्काइल ग्रुप्स attached to the double bonded carbon atom is found to be more stable. This is found to be more stable. So this is produced up to 80%. We know that Shetjeff rule may be stated as more stable the alkane, faster it is formed. So it is very easy and it is very fast to form this compound. What may be this compound? 2-butene. 2-butene butene, and this is 1-butene. It is very easy to find to get 2-butene then 1-butene. So in the above reaction 2-butene is obtained as the major product and butene is obtained as 1-butene is obtained as minor product. The formation of major and minor product in the elimination reaction can be expressed by Alexander Shetjeff's rule. Alexander Shetjeff's rule is in dehydrohalogenation reaction.
In dehydrohalogenation reaction, the alkene with greater number of alkyl groups attached to the double bonded carbon is the preferred product. In dehydrohalogenation reaction, the alkene with greater number of alkyl groups attached to the double bonded carbon, if more amount of products are attached to this carbon, then it is said to be most stable. Hence it is very easy to get this product. In dehydrohalogenation reaction, the alkene with greater number of alkyl groups attached to the double bonded carbon atom is preferred is the major product. Hence we can conclude that if we take R2C bonded with Cr2, R2C bonded with CH2, which will be more stronger, which will be more stable? This is more stable, and it is very easy to get this than this, because it has two alkyl groups on its sides, whereas it has only one alkyl group. Also, let's take another example. In between RCH, double bond CH R, and RHC, double bonded CH2, which will be more stable? Definitely this will be more stable. Another example, CH2 double bond CH2, RHC double bond CH2, which will be more stable? This will be more stable because it has alkyl group. So Sage's rule may be stated as more stable the alkene, faster it is formed. In dehydrohalogenation reaction, the alkene with greater number of alkyl groups attached to the double bonded carbon atom is preferred as major product. The alkene with greater number of alkyl groups attached to the double bonded carbon atom is preferred as major product. So this is major product and this is minor product.